Posna torta sa belim vinom. Sastojci za posnu tortu sa belim vinom: 2 dl belog vina, 450 g šećera, 1,5 dl ulja, 300 g brašna, 1 prašak za pecivo, kora od jednog limuna, 1 dl kisele vode, kašika kakaoa, 300 g mlevenih oraha, 200 g ratluka, 200 g džema od kajsija ili šipka. Posna torta sa belim vinom se priprema na sledeći način: prokuvajte belo vino sa uljem i 200 g šećera, pa dodajte brašno u koje ste prethodno umešali prašak za pecivo, narendanu limunovu koru, kiselu vodu, malo obične vode, kakao i 100 g mlevenih oraha. Izjednačite masu i podelite je na 4 dela. Svaki deo rastanjite i ispecite u zagrejanoj rerni. Ostavite da se kore ohlade, a u međuvremenu ušpinujte 250 g šećera sa 2 decilitra vode i u to dodajte ratluk, pa kuvajte da se istopi. Zatim stavite ostatak oraha, promešajte i ostavite da se ohladi. Svaku koru premažite džemom, pa filom. Tortu ukrasite po želji. Najbolja je ako se posluži dan 2 nakon pripreme. Za najnovije recepte kliknite subscribe, like i zvons, svaki dan najnoviji recepti, zato nas zapratite.